لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла тӀехьа бусалба вешта сагӀа Даьла нийят долаш, тӀехьа беш, 37000 зикар мехка мел, шахӀадат доаладар, астагӀфируллахӀ, Даьла гешт дехар, Къуръан аят дешар, дӀа-хьа еш, Ӏамал Дала вошкъадан мел, хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элча Мухьаммад пайхамара. АллахӀ Дала къойле цӀенвеш, устаз Хьажий бар вай. Даьла Элча устаз Хьажий каргӀа узунен чура Ӏахатен чура шоай бусалба веший сагӀа бар вай. Дала шийна дукха везаш Хьабибуллахь, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайга иша матта, матта, матта кхоачаш вай. Цунах сагӀа де, совгӀат де, Дала Ӏазабах йола хьалхаваккха. Дала даржий мулкий йола сагӀа лакхваккха. Дала ший къахетам элчан дер шафаӀат, Хьажа устаз беркат, овлияй гӀа-арт цунга вайга вай къайначарга Дала уммата кхоачаш. Чакхвала. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. СовгӀат деза. Вай къамаьл деш вар хьалха Галашкарча Оздой Ӏаьлий воӀ Бахьаудин ва, цун йиша я. Хьалха Галашка денз цхьа Ӏо ераш бовзаш, пайда болаш нах да укхаза. Дикача цӀен саг яр, дика да волаш, дика вежарий болаш. Укхун юххе яхай укхаза цхьа даьттача, цхьан сага новкъа йоацаш, могаш йоацаш яр, могаш воацаш саг хӀама ма хулий. Иштта долча хӀаман, цхьан сага хӀама долаш йоацаш, дика саг яр, йода моттиг Дала дехар. Дала сабар. Даьла Элча шоай устаз раьза хилва шоана. Амин. Баркал хилда шоана, Дала эша ма долда шо. Укхо дӀааьнна иштта ма хулий хӀама, массавар къинтӀера валар дехар, укхо ше а воаллаш сийна къинтӀера валар. Укхун къинтӀера довла деза шо, массавар. Даьла раьза хилва шоана, Дала эша ма долда шо. Аьнначоа Ӏатту тӀера дац ца де, укхо дӀааьнна, укхун воагӀа юхе яхаш яр ер. Ма мискинг яр, дика яр ер. Ламаз дар, марха дар, масса духьал долаш яр ер. Даьла Элча шоай устаз раьза хилва шоана, баркал хилда шоана, Дала маьрша долда шо. Даьла духьа хилда шо. Вай шо дукха да яхар мо яр ер, Узун-Наьна царна юхе ва со. Сона йовзар ер. Дала гешт долда, дика саг яр ер, каьда саг яр ер. Дала хьакхалла хӀама дац цох, саг човхаш, човхамца хӀама дацар, ший метта яхар гешт да, хоза къамаьл дерг мара. Дала даькъала йойла, Дала цига моттиг тойла. Тховсара оршот бийса цига соцай. Тховсара. Юртара даже тарлур вӀаштӀехьадоалар дӀагӀо. Мухьаммади, Ӏалауддин зикар да, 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 метте да, арамдаьннаге. Мусаев. Да, весь там.